Góðan daginn og verið velkomin á Sjálfbærnidag atvinnulífsins sem nú haldinn í 3. sinn undir yfirskriftinni Má þetta bara? En við ætlum að skoða hvort það sé einhver viðskiptatækifæri sem að felast í sjálfbærni. En ég heiti Hugrún Elvarsdóttir og ég verkefnastjóri hjá Samtökum atvinnulífsins og verð fundarstjóri hérna með ykkur í dag. Það er alltaf einstaklega gaman að vera komin hérna í nýjar og glæsilegar höfuðstöðvar Deloitte, en við erum einnig í beinu streymi bæði á Vísi og MBL. En sjálfbærnidagurinn hefur fest sig í sessi þar sem að fyrirtæki hafa getað sótt sér nýjustu þekkingu sem að nýtist þeim í rekstri út frá ýmsum hliðum sjálfbærninnar. Undanfarin ár höfum fengið til okkur erlenda fyrirlesara og fjölbreytt íslensk fyrirtæki og höfum tekið meðal annars fyrir kapphlaupið að kolefnishlutleysi, hringrásarhagkerfið, nýja og komandi löggjöf og virðiskeðjuna. En tilgangur dagsins í ár er að skoða hvort viðskiptatækifæri felist í sjálfbærri umbreytingu á starfsemi fyrirtækja, hvernig sjálfbærni getur mögulega að laða að nýja og framtíðar viðskiptavini, gefið mögulega samkeppnisforskot, opna dyr á auknu fjármagni, en líka hvenær er stutt í grænþvott. En framundan er spennandi dagskrá og við munum byrja á því að hlýða á aðalfyrirlesara dagsins, Klaus Stig Petersen, sem mun fjalla af hverju heimurinn þarf að því að halda að fyrirtæki leiði í sjálfbærnimálum og hvernig fyrirtæki geta nýtt sjálfbærni til aukinnar hagræðingar í rekstri. En því næst heyrum við erindi frá Gunnari Sveini Magnússyni sem er meðeigandi og yfirmaður sjálfbærni og loftslagsmála hjá Deloitte á Íslandi, en hann ætlar að fara yfir þessi svona siðfræðilegu mörk sjálfbærni og grænþvott. En að erindum loknum hjá bæði Klaus og Gunnari gefst okkur snarpar vonandi 10 mínútur fyrir mögulega 2 til 3 spurningar úr sal og ég mun hlaupa einn á milli með mikrofón, hann ætla að biðja ykkur að lista niður ef það er eitthvað spennandi sem þið heyrið í erindunum og þannig að við getum tekið það aðeins fyrir. En Gunnar mun síðan stýra pallborðsumræðum hvort það sé hægt að hagnast á sjálfbærni. En þáttakendur í umræðunum kom úr ólíkum áttum atvinnulífsins og það er Halldór Benjamín Þorbergsson, forstjóri Reyins, Aðalheiður Jakobsen, eigandi og framkvæmdastjóri Netparta, Egill Jóhannsson, forstjóri Brimborgar og Guðrún Aðalsteinsdóttir, framkvæmdastjóri Krónunnar. En í kjölfar sameiginlegar dagskrá verður boðið upp á morgunhressingu fyrir gesti í sal áður en Margrét Helga Guðmundsdóttir, sem er verkefnastjóri í sjálfbærni og loftslagsmálum hjá Deloitte, mun leiða vinnustofu í EU Taxonomy, svo ekki fara langt ef við vorum búin að skrá okkur á vinnustofuna því að hún verður hérna í þessum sal. Það stefnir því í hörku fund í dag og ég ætla að reyna að hafa tímastjórnunum í lagi, en að því sögðu ætla ég að kynna fyrir ykkur aðalfyrirlesara dagsins og ætla því að skipta yfir í ensku í smá stund. But it is my pleasure to introduce our keynote speaker, Klaus Stig Petersen, who is a renowned sustainability leader for Deloitte in the Nordics. Klaus has worked on sustainability issues with businesses for more than 30 years as a global leader of sustainability in biotech and in packaging. He has been on advisory boards for Walmart, Procter & Gamble, and Trane Technologies, and has also served as a board member for several businesses. Klaus holds a master's degree in sustainability assessment, a PhD degree in sustainability and business integration, and is a professor in sustainability and business strategy at the University of Aalborg in Denmark. Klaus has achieved many accomplishments in his field, one being recognized as a global goals pioneer by the UN and Secretary General Ban Ki-moon in 2016 for his work to make sustainability a strategic business agenda. Please join me in welcoming Klaus Stig Petersen to the stage. Thank you so much for the kind introduction. I'm sure my mother would have been really proud if you heard that. But there's one thing that you didn't say, and I have a confession to make, because 30 years ago when my journey in sustainability started, I had long hair. I was a member of Greenpeace. And to me, business was really the bad guys. I was really, really concerned about the state of the world already then. I wanted to make a difference. I wanted to be part of making the difference.
But I also quickly learned that to make a difference for the world, it was not enough to be an active Greenpeace member. It was not possible to go into politics to make a difference. I had to find a way to mobilize the powers of business to help find out how can we make business better for the world. So I decided to cut my hair, put on a suit, and join business 30 years ago. And that has been a phenomenal journey. And you already told that I worked in packaging, I worked in biotech, and then recently, this summer, I joined Deloitte. So I'm very new to Deloitte, and today I'm not going to share with you the latest Deloitte insights or the latest Deloitte tools or the latest Deloitte concepts. I'll leave that to Gunnar, who is a real Deloitte expert and who is local here in the market. What I'm going to share with you today is more what I've picked up on this journey on the role of business over the last 30 years and how I see this being a key force for good and how business is absolutely critical for the future of this planet and for all the businesses that we represent. So I'm going to talk about the role of business, the challenges we are facing in principle and in general, and then some of the opportunities in front of us and share some of my experiences. So that's the plan. And before we go into that topic, anybody know this guy? You know him? Milton Friedman. That's correct. That's Milton Friedman, the winner of the Nobel Prize in Economics in 1976. A smart guy who has said many smart things, also things that has provoked the sustainability community. The business of business is business. In the classic capitalistic interpretation, meaning that if business do well, there will be the trickle-down effects that will take good care of everything in society. I think it's fair to say that the classic capitalistic model, as interpreted by Friedman and his friends, has not delivered a sustainable world so far. I mean, we do have alignment and agreement at a global level on where we want to go. We have the global goals for 2030. They were shaped in a way that kind of became very, very attractive to business. Many businesses even started to see them as a purchase order from the future. Those are the needs that we need to meet. Those are the needs that business needs to fulfill to be successful and relevant for societies. And when you think about what is a business, I mean, we only have a business when we meet the needs of people. And what are the biggest needs of people? 193 countries agreed and told us the global goals are really what we need to fix. So from a business point of view, what is the most interesting, relevant, and profitable you can do about meeting the really big needs of people being sustainability? Those goals here were designed to align policies, investments, innovations, consumer behavior, every moving part on this planet to make everybody go in the same direction and to create the future we all want. And getting back to this guy, he's right. If the global goals are working for us, then he would be right, because then there would not be any contradiction between sustainability and what is good business. But we all know there is a lot of contradictions. It's not easy to make good profits from sustainability nowadays. And why is it so? That is the big question that I'm still struggling to find answers to. And I truly believe that it's going to change in the future, and I truly believe that we as businesses have to lean in, take leadership, and then we will be rewarded big time. But let's talk more about that in a few minutes. So let's quickly go back to this about the role of business. In my view, the role of business was really redefined in the public space in 2012, 12 years ago, when the UN called all countries to come to Rio de Janeiro to help start the process of defining the UN global goals. And what was really new here was that the UN, for the first time, opened its doors to business and to investors. And they said, can you please join us? Can you please come and take part in developing a set of goals for the world in 2030 that is attractive and appealing to you? Because without the contribution of the private sector, investors and businesses, we're not going to have a sustainable world. So that was really, really new.
I was there in Rio de Janeiro in 2012. I joined these working groups. We started with 19 working groups, so-called open working groups, and they landed at the 17 Sustainable Development Goals in 2015. You may recall it, September 2015, the global goals were concluded, 193 countries agreed, and it happened to be Denmark, my home country, that was having the chairmanship of the UN. So it was the Danish chair of the parliament that was sitting next to Ban Ki-moon, and the Danish prime minister that was kind of concluding that the goals are now adopted. And they were, as I said earlier, those goals were really designed to align politics, regulations, innovations, investments, business actions, and buying behavior of everybody towards these common goals. We had a big party that evening. I was extremely impressed that it was possible for 193 countries to agree on such an ambitious plan. Then, of course, from plans to action, was this really going to shape collaboration and action towards these goals going forward? The first test came a few months later, where the Paris meeting took place and the Paris Agreement was adopted. So again, a confirmation, it is possible to collaborate on big global challenges at global level. Great to see that confirmed. And then we got a new guy in the classroom who did not want to collaborate. But maybe in the future we will thank the president, depending on what's going to happen this year, for really kicking off a strong movement in the US to decarbonize the US economy. Because of the signal from the president, an anti-movement we are still in was created by governors, mayors, businesses, investors, universities, basically mobilizing a lot of activity to decarbonize the US economy. One remarkable example is the project Gigaton by Walmart, basically taking out a lot of carbon off the supply chains to Walmart. Since then, all the countries that signed the UN global goals has defined their national implementation plans. The plans look very different in different parts of the world, which they have to, because the world looks different in different parts of the world, so they have to be, of course, relevant for the local conditions. Since we got the goals, we had a lot of crises in the world. We had the pandemic, we have now a couple of wars. So it's not a surprise that the state of the world is not as planned in 2015. Every 4 years, the UN make a progress report, and the last one was made last year. And I know this is very small, but you see the 17 global goals, some of the key indicators, and the color coding indicates green, yellow, and red. The only two that are green is mobile phones and access to internet. Then we have a number of yellow, where you see there is progress, but to meet the goals in 2030, we need to accelerate. And then a lot of alarm bells, a lot of red areas. We see very red areas in those related to production and consumption. Climate and biodiversity is going in the wrong direction still. We see a number of social areas also going in the wrong direction. We see inequality grow all over the world. We see people not having access to vaccines and medicine, and we see also food security under pressure. So I'll say that this is a quite alarming picture. Think about Africa. The African population will double in the next 30 years. In 30 years, the average age in Africa will be in the early 20s. If they don't have food, if they don't have access to medicine, if they don't have a job, they will probably come visit us in Europe. You are maybe lucky to be on the island here in the middle of the Atlantic. That will take a little longer time, but there will be a lot of pressure if we don't manage to turn this around and create jobs and opportunities in the local areas. So when you look at the world today, I don't know what to say. Maybe this. Anybody knows Chinese? No? So this is the Chinese word for a crisis. And what is interesting about that word in Chinese is that it's composed of two words: danger and opportunity. And to me, it's an extremely interesting and relevant way to look at the sustainability challenges we are facing right now. Because I think
we have a world in crisis. There's a lot of challenges, a lot of dangers coming out of that situation. But on the flip side of that are a lot of opportunities if you lean in, take leadership, and identify what is your role. How can you be part of solving the problems with a business model that will return profits to your company? And that is, I think, the key really now is to understand that opportunity, understand how these things can be accelerated. And there are a number of drivers of these opportunities and these challenges. To me, the most important drivers right now that is impacting the opportunities and challenges for business are the three that I put up here. I mean, we have the investors. We are seeing huge investors like the BlackRocks of the world and others. I mean, they are throwing money in the direction of sustainability. And as this guy, Larry Fink, the CEO of BlackRock, is saying, it's not because I'm an environmentalist, it's because I'm a capitalist. Because he has seen that to safeguard his investments in the long run, they need to include sustainability into their investment criteria. We see massive rules and regulations and other stuff coming out of the European Union, who is really determined to turn it around and to turn sustainability into a big opportunity for the member states. And we see the young generation really step up, be very noisy, and really want changes to happen. So I think this is a lot of good signals, and it could bring hope at a good day. But it also comes with some challenges. I mean, together, regulators, investors, and consumers, they could change the world. I mean, ultimately, consumers has the opportunity to define exactly what's in the market. The challenge is that they are quite unorganized, and they do not always put actions behind their intentions. The regulatory system, the EU, seems to be very efficient at producing rules and regulations, but maybe it's too much. I don't know. Maybe some of you feel the pain of the CSRD reporting at the moment. Some people joke about that the US may end up with all the technology, the Chinese may end up with all the jobs, and the European Union may end up with all the rules. Let's hope that's not the case. And then there is the investors. I mean, are they throwing enough money in the right direction? Are they really putting actions behind their intentions at the degree that is needed? So it's not simple. It's not easy to really say, this is what we're going to do, and this is what's going to happen, and this is how we will be rewarded. Let me touch on a few of these things in terms of what are the complexities as I see them right now. First of all, the consumers. What is the consumers? What do they want? Where do they go? What is the future consumer really looking like? Deloitte just carried out a big study across Europe to really get a picture of what does the future consumer look like? And that is a very, very mixed bag. I mean, if we start from the left here and go around there, then what we see a lot of inequality growing. We see also movement in terms of what sex do you really have, and many young generations believe that they're going to change sex during their life. We see huge diversity, a lot of immigration. We see an older population. We see a lot of health issues, stress, obesity, mental health issues, and we see a lot of change in power from a lot of male dominance to much more female dominance. This is neutral, this is data. What it tells me is that it's incredibly difficult to predict the buying behavior and the general behavior of the future consumers. So even though there is a strong sentiment, a strong voice about we want sustainability to happen in the consumers, when you look at them, when you look at the data, when you look at the facts that points into the future, what does it mean when you try to translate it into buying behavior? Investors, I mean, this is the Lord Nicholas Stern, a smart guy.
representing and advising many big investors. Many of them agree that in the coming decades, decarbonization will drive probably the biggest reallocation of capital since the Industrial Revolution. That is a lot of money, that is a lot of opportunity. And when there's opportunity, there's also entrepreneurs. And what we have seen in the recent years is that ESG benchmarking has become an industry of its own. Today, you have more than 600 benchmarks out there. Most of them have their own methodologies. They are not standardized. And some of these are increasingly self-serving, meaning that they define criteria to rate companies. They rate companies. They make sure it gets in the media. And then they call the companies and say, can we help you score better next time? And that's not necessarily, I think, a sustainable model. It's definitely not necessarily helping businesses or investors do the right things. But it's certainly putting a lot of pressure on many companies to report and generate data and try to navigate this territory. And at the end of the day, when you ask the big investors, so which of these benchmarks do you study? They say, none of them. We do our own studies. So be careful with this. This is a confusing territory. And yeah, that's just how it is. Then there's something that I really call the perfect storm that I'm seeing right now materializing and building up. And I think that is a great challenge and a great opportunity also for many companies. The perfect storm is composed of all the big players seeming to move in the same direction and to put pressure on the same space. So I guess you know what Scope 3 refers to. So everything outside your own operations of CO2 and the CO2 coming from the energy you buy. So all the supply chain, upstream and downstream, that's Scope 3. What we have seen in recent years is that all the major companies, in particular in the consumer area, has committed to the science-based targets, which has also in recent years included Scope 3 as a criteria to be, you can say, recognized as having science-based targets. So all the big companies have committed themselves to decarbonize their supply chains, upstream and downstream. Investors increasingly adopt that concept as well and start really pushing and asking questions to companies about their Scope 3 plans. We see increasingly that legislation and regulation coming out everywhere in the world includes the Scope 3 dimension. And then last but not least, the giants, the gorillas in many supply chains of consumer products, the world's largest retailers like the Amazon and the Walmart, they put strong pressure on their supply chains to decarbonize. So companies, investors, regulators, and the giants representing the consumers, the retailers, they are really putting pressure on decarbonizing supply chains. So why is that relevant? I think many of you may consider this annoying and now more data we need to deliver and stuff like that. But if you turn it around and look at some of those big companies, like the Coca-Colas, the P&Gs, the Nestlés, and the Unilevers, when you look at their carbon profile, then it's very, very remarkable how large a portion of their emissions is in their Scope 3. And they have all committed to decarbonizing their Scope 3. You see for Nestlé, 71% in the sourcing of ingredients. Coca-Cola, Scope 3, 93%. P&G, they have 83% in the consumer use of their products. And Unilever, a very large portion, is also related to the raw materials. And these companies, they have committed to decarbonize. And they are desperately looking for help to do it. So if you are a company that has a solution that fits into this picture, if you are a company that has a new innovation or is relatively better than your competitor, then I think that's an opportunity to open a new dialogue with a potential buyer of your products like this.
this is what we did in Novozymes that I used to work for until 9 months ago. And let me share with you, I only have very little time left, so I will do it very quickly. Let me share with you how we try to manage all this complexity that I've just talked about. So Novozymes is a biotech company, enzymes and microbes for business. Our largest customers are customers like Nestle, Coca-Cola, Unilever, Procter & Gamble that I just talked about at Scope 3. Novozymes was formed in 2000 as a standalone company, a little sister company of Novo Nordisk, the pharmaceutical. And in the beginning, our sustainability focus was very much manage reputation, keep risk and cost down in supply chain. In 2007 and 2008, we discovered that Walmart was going to do something very interesting in terms of sustainability. And we engaged with Walmart. I managed to get into advisory boards with Walmart. And we started to work with Walmart to help introduce biotech solutions to the supply chains of Walmart and started to have conversations with all the players in these value chains. And that gave us a lot of courage to really integrate sustainability into the business processes. So in the period from 2009 to 2014, we started to really integrate sustainability deep into everything we do, from supply chain operations to sales to marketing to innovation processes, and how we work with all the stakeholders in the system. In 2012, I got involved in the UN Global Goals development process. In 2014, we had access to a draft set of global goals, and we could really see big opportunities coming out of that process and that perspective. So in 2015, we launched a completely new business strategy and a new approach to sustainability. And we could go out to the world and say, we no longer have a sustainability strategy. We now have a business strategy that drives sustainability from the core of our business. That has been a remarkable journey. It's been a long journey, but the company has been rewarded big time in many different fronts. In 2020, we got a new CEO coming from a US company. She was attracted by the sustainability perspective, and she really set the house on fire and stepped up and declared a few years later or 2 years later that Novozymes was going to double in size in a 10 years period by investing into 3 big global challenges: climate, food systems, and health. So Novozymes put turbo on sustainability, using the business power to drive for sustainability, expecting to be rewarded big time from doing that. Because we saw those needs as being really profitable when we get it right. But we also knew that we had to lean in and to be really ambitious on investing and innovating and driving this agenda to be successful. In February this year, Novozymes bought an almost as big company called Christian Hansen, a biotech company, also Danish headquarters, and is very fast moving towards realizing the ambition of becoming twice the size in 2030. So I've worked for Novozymes for 16 years. I'm very proud of it. And to me, Novozymes is a shining example of how it's possible to build a business on sustainability, with sustainability, and from sustainability, and that there's no conflict in most cases between the business agenda and the sustainability agenda. So I think sustainability is a transformative agenda. There will be many waves of change in our communities, in our societies, in our markets, in our economies in the years to come. There are many waves already of change, and there are many waves you can ride, and you can also make your own waves, depending on where you are in the business, where you are in the market, your position, your strengths, and your ambition. So I believe that I picked up a few tips and tricks in the last 30 years, and it's hard to pick which one are most important, but reflecting on what has been a key for success with the companies that I've worked for and advised, it's very clear that you need to have a clear vision for what is it you want, what wave do you want to ride, and how do you want to ride it, and then you need a strategy that kind of prioritizes very hard what to pick. And this is even more important today than it was just 10 years ago, because the opportunities are so big. There are so many moving parts. There's so much confusion. You really need to be disciplined about your strategy and your priorities.
a good thing about sustainability becoming mainstream is that everybody seems to want sustainability. That is generating all the confusion and all the noise, but it's also generating a lot of opportunities for collaboration. There's a lot of partners out there that may share the same ambitions and want to go the same direction as you, that you have not thought about working with before. It may be authorities, it may be NGOs, it may be other companies. There's a lot that wants to collaborate because many realize that we need to work together to move the big rocks ahead of us. And then it's not a short-term game. It is about being persistent. And then it's also about having a wider perspective on what is value. Of course, it has value when you can get a premium price or if you can sell more. But with sustainability, there are so many different shapes of value. There's so many different currencies that needs to be included to get the full value picture. Here is just a few of them. I think it's extremely important that you recognize them, realize them, and optimize for them when you drive sustainability agendas, because the value of attracting and retaining talent is so high. The value of reputation is so high in a hyper-transparent world. So there are many things to consider when you work with sustainability. I'm wrapping up. You're sending me the eyes now, so now I know it's time. We need a better world. Better business is absolutely an essential part of the solution. It's not easy to work with sustainability. There's no free lunch. It's hard work. It's becoming mainstream like many other mainstream things, but it's doable and it's rewardable, and it makes a lot of it delivers so much on personal purpose for me and for many of our colleagues. And that's why I joined Deloitte 9 months ago, because I see Deloitte with a purpose saying, making an impact that matters for our clients, for society, and for our people. I see a global company. We are 475,000 colleagues around the world. There's not so many problems that we've not seen before. So we stand really strong to help our clients make their business better for the world. And I hope that we will be able to do that with many of you here in the room. And that's it. Tack, Klaus. So thank you, Klaus. I'm going to keep the English language flowing so Klaus can be involved in the discussion. So I was thinking of doing it in Danish, but I think I need to work a little bit on my Danish. Just a little bit of recap, and I promise some of you that are here today, I'm not going to talk about regulation. It's about, what are the upsides of sustainability. But it's good to remember, we are moving into a new environment. Sustainability is moving from something that was nice to have. You had some regulatory reporting, which was quite minimal. Then you'd maybe have a nice report with colorful pictures and such. But we're moving into a much more regulated process. And I think that's something we need to bear in mind. There are standards coming that we have to uphold and such. And I think, these regulations, you know them now quite well, taxonomy, CSRD, we can go on with these abbreviations. There's more regulation coming on the way. And I sometimes when I speak with stakeholders, there's some fatigue in the market, and I think that's understandable. But I've also, and I've said this before, if you're tired now, you'll be very tired in a couple of years if you look at it just from a regulatory lens, because this is all going to increase whether we like it or not. So our mantra and what we're really pushing for is that try to turn this into an opportunity. Then I think the fatigue will be less and more maybe an aspirational thing. If we talk a little bit about the ethical aspects, and that's something I wanted to talk about, and building on what Klaus was talking about, about how do you transform a company into a more sustainable company. And it's important for us who are in the business to remember, like we have to earn this license to operate now. And some of those stakeholders that Klaus mentioned, for example, Generation Z, they're looking at companies with different eyes than maybe our generation. They're looking at the people and the purpose behind the company, not just the product. So
they're looking at, is this a company a sustainable one? Is this a company that is actually, making amends for the negative impact that it's having on the environment? Or is it a company that just doesn't care? So I think this is something that I think most people agree, is that if you cause harm to something, if you're polluting, if you're the air or the rivers or the oceans or whatever, of course you should pay for it. You should try to then make sure that that doesn't happen, or if you have to do it as an aspect of your business, then you have to pay for it. But on the other side, if you're in a business that you are actually contributing to the good, your company is helping, we're turning the tide, then why shouldn't you be compensated for that? So I think that's also important for us to remember, is that we are trying to now push the meter in that help those companies that are part of the solution, that they are rewarded for it. And those companies that are part of the problem and don't want to change, that they will then be punished. So this is the thinking, and this is coming from the regulatory side, this is coming from the consumer side and the finance side. So that's something to bear in mind. And that brings us also into this thinking about greenwashing, and I think that's something that we have to find this balance between, there is on one hand we have claims, we're doing some good work, we really want to talk about that with our clients, with the public, and then on the other side we are have to be conscious, are we doing this the right way? And I sometimes have discussions with clients about this, like, but how to make sure that I'm not saying something that's greenwashing. And I think this is becoming an increasingly more, let's say, relevant risk. And it can have reputational, obviously, risk, but also legal and financial. So that's something that we as in the business community need to be aware of. And it's not without, let's say, precedents that are coming into this area, is that there has been, green claims have been increasing, and companies have been talking about, their products and such. But there's a recent study by the European Commission that shows that 42% of claims were exaggerated, false, or deceptive. 37% of the claims included vague and general statements, including eco-friendly or sustainable, and with no substantiation. And then 50% of cases, the company, they could not provide sufficient information for consumers to assess the accuracy. So greenwashing, we've seen this also in Iceland, everywhere, and I think my personal opinion is that many cases of this is misunderstandings. Sometimes we feel like companies just don't fully understand what they're saying. And once we've kind of pointed it out, they're usually very willing to change. But it's also good to know now that there is a new directive. I had to talk a little bit about regulation. There is a green claims directive coming, and the purpose of it is to help make these green claims more reliable, comparable, and verifiable across the EU, including Iceland. Protect consumers from greenwashing, contribute to a circular and green EU economy, and help establish a level playing field when it comes to environmental performance. So coming back to the license to operate thinking, this is a way to help companies who perform well to then actually be able to talk about it with confidence and without having risks of greenwashing. So there's also a new phrase coming through, and that's so-called green hushing. And I don't know if many of you heard about this, but that's when companies are actually, let's say, moving back from some of their claims. They're unsecure about their targets or their goals or the products. So they're starting to maybe tone down their voices in the media or in their reporting and such. And here on the other side of the Financial Times article, this is quite recent. And this is an example where even some of those companies that Klaus mentioned, who have set ambitious climate targets, have decided to hold off a little bit while they kind of get their facts straight, including Scope 3. Because they really want to make sure that they're not saying anything that could jeopardize them going into, greenwashing.
So I think that's something to bear in mind, that we're going into this environment where companies are more under scrutiny from the public and the regulator on what they're saying, and they will be held accountable for that. So just a little bit just to follow up on what Klaus said. I mean, what do we then do? I mean, how do I, it seems like an impossible situation. On one hand, you're saying there's all this regulation, we got to comply with all this stuff, and we have to be in this sustainability new world, we're getting tired, and let's move on. And on the other hand, Gunnar, you're saying, well, there's also regulations saying, well, you have to be careful what you say and what you do. And how do you find that medium? How do you actually use sustainability then to create a better business? And these are some of the ideas that come from us, is that, first you need to educate. We need to know much more about this. And I feel that when I speak to companies, that people generally want to know more, and the C-suite and the boards, they want to know more. So I think it's very important that we understand what we're talking about. Number two, we need to invest in this. We need to put much more resources internally in the companies to this category. And when you do your annual budget or 5-year budget, you need to have a new budget line called sustainability, because it's going to cost you some money in the short term at least. Integrate. You need to align your core business, like Klaus was talking, and operations with your sustainability targets and policies. And I think that also comes back to these companies that are pulling back from their targets, is they may have set some climate targets, but it was just maybe the sustainability team who put those climate targets. And then the business just kept going on. So you can't have that. You need to integrate. You need to align the core business. And cooperation. I mean, we're all in the competitive mindset here. We're all in the business area. We want to compete, want to be the best. But in order to have traction in this, we need to have multiple stakeholders working together. And the value chain is extremely important. Set targets. There have to be ambitious targets, but they have to be realistic. And you need to have plans on how do you get there and how do you finance this. And then maybe the last point in terms of also having this comfortability on talking about sustainability, you should have someone look at your work, make sure that you're using the best practice, make sure that someone's holding you accountable. And then when you've been assured or double checked by your this company or whoever does it, you can have more comfort going to the market and talking about how green your company is or how sustainable and where you're putting your bets on. So I think I'll stop there because I really want to have a discussion with you and include Klaus. So Klaus, if you join me here, and maybe open up for a couple of questions. You have to stand here for the recording, right? Yeah. Okay. So I'll leave it, probably questions coming to you. So anyone want to jump with a question or want to kick it off? So maybe I'll start then with one question. So Klaus, what are you seeing now with these regulations coming in pretty fast? You mentioned the CSRD, the double materiality, taxonomy and others. What are you seeing like Danish companies now? How are they using these regulations to now integrate into their business and strategies? Are you seeing this coming very fast now? Yeah, absolutely. I mean, there is a deadline for when you have to be ready, so that is helping accelerate the processes. So I see a lot of companies investing in collecting data, building systems, reporting. I see a lot of companies struggling because it's difficult. Sometimes data are not available, the systems are not fit for this. So there's a lot of investments being made right now. And of course, it's needed. And of course, it's great and it has value to arrive at a place where you feel comfortable and you can report and you are in compliance. But I think the next big opportunity is really to look at all this information, look at all these insights, all these data, and then ask yourself, okay, what's next? Where can we improve? How can we turn this into value? Either value for optimization and cost saving, value because we see new opportunities in the marketplace, or we see new ways to engage with the stakeholders that can help drive and accelerate our business. So I think the next big opportunity for everyone is really think next, think how can we extract value from all the investments we have made? Because as Gunnar said, compliance is great, but if you only think about compliance as the outcome,
you will probably run out of steam in a not too far future. One question here. Yeah, maybe get a mic. Hi, thank you for excellent presentations. I'm wondering if you have some advice for us regarding the sizes of the companies, because you come from Denmark, right? Yeah. So you have bigger companies there. And we see here in Iceland that we have maybe companies with not that many employees that have to do a lot of things. So the limit here is 250 employees for the CSRD. And in the EU, it has been quite higher. So do you have any advice for smaller companies? Because not all of them are able to build data sets or, accumulate a lot of information to use for their reporting. Yeah. Thanks. Yeah. So maybe we can respond, both of us, because you maybe have more experience in terms of the right approach for the SMEs here in Iceland. But I'll say, in general, I think, this is a transformation. This is an integration of sustainability in our economies. It's driven very hard by all the big drivers that I mentioned in my presentation. So it's not going away. We just have to find ways to make it also mainstream inside our companies, small or big. It'll take time, but I think we have to lean into it and be pragmatic and practice and learn, and then one day it will be part of the daily work life. But it will take time, and but all the time try to identify the opportunities. Also, small, medium-sized enterprises. Many of them have bigger companies as their customers, and how can you understand the added value you can bring to your customer? I think if you can identify those, that's a source of energy that you can bring back to the company and help drive the processes. Tíma fyrir einu spurningu í viðbót. One in the back. Yeah. Hi, my name is Elva. I come from Festa. I wanted to ask you about the delicacies of green claims, because now we're talking about Europe, but a lot of European companies work internationally and have international customers. I had a discussion yesterday with a person who works for a large American company, and they are very concerned with the sustainability, sort of in practice, where they do a lot themselves. But he informed me that for them, for their management, ESG is like a swear word. And so they were doing a lot of sustainability, but they didn't want to use those phrases. So how would you recommend for companies that are working in international areas, how do they navigate the green claims internationally? Yeah. Great, yeah. Okay, so maybe we should try to answer both of us. I think you mentioned that was a US company. So there may be a different angle to that. That is not necessarily standard greenwashing, because there is this special situation in the US that the Republicans have kind of called out ESG as a left-wing democratic terminology. So a woke movement, and so everybody in the US is really afraid to call out ESG and sustainability to be put into a political box. So I think that's a special challenge related to use of green claims that is not standard for the rest of the world. Yeah. I don't know if you have any general comments on greenwashing. No, I think it's like we also talk about a little bit here in Iceland, Elva, and I think what we've seen, sometimes I'm driving in the traffic here and I see a bus go by or a truck and it's greenwashing, you can see what's written there. But I think it's also in that case, it's a misunderstanding also, and I think we need more education there. I think some of those examples I showed, also bear in mind that in Europe there has been
I don't think there's been a lot of maybe always a misunderstanding there. There's also been, companies wanting to, just get an edge. And so I think it's a very sensitive topic now. And like I say, it's a bit of philosophical debate. On one hand, we all want to be sustainable, and on the other hand, we're getting too afraid to talk about it. So how do we navigate that, like you say? And my only response to that, I think, is that we need to understand more. We need to be more comfortable with this. We need to be more in the skin that we feel like, yeah, I can talk about this. And this mantra, like, and I quite like that mantra, I want to be brave enough to talk about it, but also humble to admit when I make a mistake. And I think that's something that I try to keep in my job because, it's a very complicated area in social sustainability. I mean, we're talking also about social factors, governance. No one can be an expert in everything. So I think that's something to it. And I think in general, like in the Icelandic business community, I think, there is tolerance here if people are also willing to, let's say, admit when they're wrong and then, make amends and then move on. But, I think there won't be much tolerance if companies don't really care, just continue business as usual, don't change anything. I think, they might feel the pressure. So, where's the timekeeper? Já, ég held að við ættum bara að fara í pallborðsumræðu núna. Okay. So maybe thank you, Klaus. Are we getting kicked off the stage? Yeah, I think so, yeah. So maybe thank you, Klaus, again. So if I could just say one final remark. So I totally understand why this can feel confusing and overwhelming. And it is a transformation. But I have no doubt that we have to go through it and that we all want what we will get to at the end. So it is a transformation. It may be overwhelming, it may be complex, but there is a way, and it's possible. It's going to return rewards big time to those who get it right. And we're happy to help. Yes. Thank you so much. All right. Þá skiptum við bara yfir á íslensku. Ég ætla að bjóða hæstvirta pallborðsmeðlimi að fá sér sæti hérna í panelnum og við erum með einmála lið að Halldór Benjamin, forstjóri Reyins, Aðalheiður frá Netpörtum og Egill frá Brimborg, forstjóri Brimborgar og Guðrún frá Krónunni og ég ætla að færa mig til þeirra hérna. En mér langar bara að hoppa inn í þetta og kannski titillinn fyrst á þessum panel og við svona vorum aðeins að leika okkur með þetta konsept að má bara fara að tala sjálfbærni svo þetta sé eitthvað tækifæri til að græða peninga, þú veist, eigum við ekki öll að vera græn í hugsun og bjarga heiminum og hugsa náttúruna og svo bara atvinnulífið og bara fylgja því og þannig keyrum við þetta prógram og það kannski útskýringin á þessum titli og svona mín mantra og okkur Deloitte hefur verið að við þurfum að samræma forsendur og markmið atvinnulífsins við þá þessar markmið Parísarsamkomulagsins og heimsmarkmiðanna og við fengið 4 frábær fyrirtæki og fulltrúa þeirra til að tala um sína vegferð og hvernig þau hafa svona tekið þessi mál bæði reglugerðir en líka bara áskoranir og fleira til þess að svona betrumbæta reksturinn sinn og ég baði sérstaklega við undirbúa panelin að tala svolítið fjárhagslega hlutan, ábatan, fjárhagslega ávinningin eða rekstrarsparnað eða þessum líkt. Þannig að ég ætla að byrja kannski að spyrja þig, Egill, að nú er Brimborg svona sett þessi máli í forgrunn og þú er persónulega sett rosalega mikið orku, ég veit inn í að skilja þessar reglugerðir og vera að skoða eins og virðiskeðuna þína og þess háttar og hvað getur þú sagt svona okkur aðeins þína vegferð á þessu sjálfbærni vegferð Brimborg? Já, takk fyrir að gefa mig tækifæri að vera hérna. Já, við höfum dálítið lagt mikla áherslu á þetta og maður getur eiginlega farið dálítið langt aftur í tíma við bara sem dæmi, við fluttum inn rafbíl nr. 2 til Íslands árið 1981 en við settum okkar kjörár 2003 öruggustæði til að vera á í svona víðu samhengi. Settum okkur umhverfisstefnu sem heitir vistæf skref og aðeins að spá í þetta, tala ekki sko
sko, í raun þá dálítið svona grunnurinn að vera ekki með grænþvott og við höfum unnið dálítið í þessa átt og erum svona með þennan kultúr og svona tækifærin, ég get svona nefnt dæmi bara þessi byrgjar sem við erum að vinna með, bara segjum við svo að Volvo Cars með fólksbílaframleiðandi, Polestar eða Volvo Samsteypan með vörubíluna. Við værum líklega ekkert með samninga við þessa framleiðendur nema vegna þessar við erum á þessari vegferð. Því við erum farin að fá kröfur og undanfarin bara svona 3-4 ár alls konar hluti að svara alls konar tölum. Bara síðast vorum við að svara Polestar hverju losun Polestar sýningasalarsins við að selja bíla. Því að þetta hluti af þessari virðiskeðju og þeir þurfa að skila sinni losun fyrir heilda virðiskeðjuna. Þetta svona dæmi. Nú, annað ágætis dæmi eins og með rafmagns vörubíluna. Við vorum búin að vera aðeins að heyra í Volvo og fá tækifæri til að panta bíla. Alveg frá svona 2019-2020, þegar þeir voru að byrja. Gekk ekki, þeir voru svona fókusera á sína stóru markaði. Síðan vorið 2022 byrjaði að gefa svona færi á að þetta gæti mögulega gerst. Og var áhverð á sama tíma kom út grænbók frá umhverfisráðuneytinu. Þar sem í raun var fullyrt að það var ekki hægt að færa þungaflutninga yfir á rafmagn og það yrði allt á vetni. Vorið förum við að fá þessa væntingar að geta panta bíla. Gátum pantað þarna í september, október haustið, 22. Og þá fórum við að velta fyrir okkur hverju væri líklegustu kaupendur að svona bílum. Og þá það væntanlega fyrirtæki sem í svipari vegferð. Og hittum á fyrirtæki eins og Eimskip, Ölgerðina, Íslandspost og fleiri sem eru þá skildu hvað við vorum að fara. Þessi fyrirtæki stökk á vagnin, voru að taka ákveðna áhættu, ný tækni og búið að fullera þetta væri ekki hægt og við erum núna búin að afhenda í notkun 14 rafmagnsvörubíla sem eru búin að spara 68.000 lítra olíu, búið að keyra þá 191.000 kilometra og þeir eru búin að nota 267.000 kilowattstundir á rafmagni og spara 180 tonn af kolefni. Og þetta eru viðskipt upp á einhverja 700 milljónir og við væntum þess að afhenda fleiri bíla á þessu ári. Þetta bara svona kannski dæmi hvernig þetta getur skila manni tilbaka. Takk fyrir þetta og kannski við höldum okkur í bílageiranum og aðalegur ef við fæði þeir líka sem fulltrúar svona minni fyrirtækja að segja okkur aðeins frá svona ykkar vegferð og þeir náttúrulega vinna í þessu hringrásarhagkerfi og betri nýtingu og minni förgun og þess að það. Já, komið sæl. Ég svo heppin að netpartar strax þegar við settum fyrirtæki á laggirnar 2009-10 þá var þessi hugsun alltaf hjá mér að breyta ímyndinni á þessum business. Ég veit hvernig ímyndin á þessum business bílapartasala, þetta eru svona frekar svona skuggalegar persónur þvælast í einhverjum portum og það yfirleitt einhverju svona slefandi grimmir hundar. Og ég vildi breyta þessari ímynd í að því að bílapartasala í eðli sínu ofsalega umhverfisvæn endurvinnsla bifreiða. Og þetta svo stór þáttur af ferli þessa nauðsynlega tækis að við þurfum að sundurhlutan að taka hann í sundur og gera úr honum einhver verðmæti aftur. Og þegar ég man svo langt aftur og það kostaði mig fullt af pening að losna við hráefnið, járnið, draslið úr portinu. Ég þurfti að borga fyrir það. Núna eru fyrirtæki tilbúin til þess að koma til mín og kaupa mér þetta hráefni. Ég fæ í rauninni að græða því. Og það búið að vera stanslaus aukning á þessu hlutfalli. Ég ekki lengur að selja bara notað varahluti, ég að selja líka alls konar hráefni, ég að selja hvarfakúti, ég að selja ál, ég að selja stál, ég að selja gúmmí og þess háttar. Þannig að það svo mikill munur að geta verið allt í einu í dag að presentera fyrirtæki sem umhverfisvæn endurvinnsla bifreiða sem bara hluti af hringrásarhagkerfinu og bara góð business. En eins og virðiskeðjan ykkar, nú erum svolítið flókin, við rættum þetta aðeins, að svona, hvernig hefur það samspil verið? Sko ég náttúrulega fæ flesta bílana sem koma til mín þar ég að kaupa og uppboðum á tryggingafélögin. Tryggingafélögin eru stærsti aðilinn á þessu markaði ég að búa til framboð af varahlutum og það hefur gengið svolítið erfiðlega að fá þau til þess að implementera þessa hugsun að eins og í Svíþjóð þá tóku þeir bara, þeir svona 20 árum undan okkur, þeir tóku bara ákvörðun, við ætlum að vera umhverfisvæn. Og tryggingafélögin bara ákváðu það og þá bara seytlar þessi ákvörðun
niður í gegnum félag, þá þurfa þeir ekki alltaf að vera að hugsa til skamstíma á ég að taka þessi ákvörðun að vera umhverfisvænn eða á ég að horfa á hvað ég græði, þú veist hvað græði ég fyrir hina leiðina. Það bara búið að ákveða, við ætlum að vera umhverfisvænn og þeir eru búin að ná sínum hlutfalli á notuðum varahlutum upp í 15%. Við erum að tala um einhver 2% hérna í Íslandi sem eru notaðar varahlutir. Og við þurfum að breyta þessar hugsun. Ég var svo heppin að í mínu fyrirtæki þá get ég alið barnið upp frá upphafi. Ég gat ákveðið strax ég ætla að vera umhverfisvæn og þá þetta bara hluti af starfseminni. Það svolítið erfitt að byrja að ala barnið upp við fermingu, sko. Og tryggingafélögin þurfa svolítið að gera sig í brók og fara að hugsa til langstíma. Til skamstíma þetta, kannski kostar þetta meira fyrir tryggingafélögin, en til langstíma þá gætu þau verið að búa til góðan markað og góðan lager af notuðum varahlutum sem allir njóta góðs af. Takk fyrir. Og vildu þú bæta eitthvað við þessu? Ef að taka eitt ránd allir og svo tökum við samtali. Við spyrir þín og Halldór sem fulltrúi fasteignageirans. Nú Reginn verið mjög gaman að fylgjast með ykkar vegferð og þeir fóru snemma eins og inn í sjálfbær skuldabréf, græn skuldabréf og vistvænt byggingar og hvernig hefur þetta reglugerða fargan slegið ykkur og hefur það hjálpað ykkur svolítið að strúktúra ykkar vegferð? Já, mjög góð spurning. Gaman að vera með ykkur í dag, takk fyrir boðið. Ég mér langaði að leggja aðeins út frá kannski orðum Klaus þegar hann að vísa í þessa yfirlýsingu Friedman frá 7. áratugnum. Ég kom dálítið þaðan fyrir 10 árum, sko. Ég var mikið á þessum stað, en síðan í gegnum vinnu mína fyrir samtök atvinnulífsins og tengd batteri hef ég smám saman verið að þroskast, vil ég meina, í rétta átt þegar kemur að sjálfbærnimálum, þegar það kemur að regluverki hins opinbera og andsvari atvinnulífsins við því og hvað ég við með því. Ég horfa á þetta annarkvort leiðir atvinnulífið vagnin eða dregur vagnin og sýnir gott fordæmi eða við fáum yfir okkur lagasetningu sem við verðum að hlíta. Og ef ég get valið á milli, hvorum megin hryggjar vil ég liggja, þá finnst mér eðlilegra að atvinnulífið gangi á undan með góðu fordæmi, setji sér sjálfreglur sem það síðan uppfyllir, til þess að það þurfi ekki að koma þessar mjög íþyngjandi lagakvaðir sem að gerist allt oft. Mér finnst líkingin á hann frábær. Tæknin verður í Bandaríkjunum, störfin í Kína, en reglugerðirnar í Evrópu. Ég held að þetta sé eitthvað sem við þurfum aðeins að velta fyrir okkur til lengri tíma. Ég svo hlýðinn að þú sagði við mig hver eru fjárhagslegu áhrif þess að vera góð í sjálfbærnimálum. Ég vann lengi á Icelandair Group, var í 7 ár framkvæmdastjóri þar og 2011-2012 leggjum við upp í sjálfbærnivegferð, förum í umhverfisvottanir og annað og þau varnaðarorð sem bæði komum frá þér og Klaus hérna í þessum fyrirlestri varðandi greenwashing. Við vorum að skoða þetta fyrir 10-15 árum og niðurstöðuna sem að við í raun komist að þá var að segja ekki frá vegferðinni fyrir maður nánast komin alveg á lokametrana. Það rosalega freistandi fyrir fyrirtæki sem að fjárfesta kannski tugum, jafnvel 100 milljóna eins og stór fyrirtæki þurfa að gera, að einhvern veginn segja frá því, nú erum við að byrja og erum að fara að komast á okkur leiðarenda. Mín varnaðarorð eru þessi, ekki gera það. Þegar vera með öflugt fræðslustarf innan fyrirtækisins, en alls ekki, og sér í lagi fyrirtæki sem starfa á alþjóðlegum mörkuðum, alls ekki fara út að því séu að byrja að hugsa að gera eitthvað sem mögulega mun leiða til sigurs í framtíðinni. Það þýðir að þið fáið þetta beint á ykkur, annarkvort í gegnum fjölmiðla, eða eins og Deloitte þekkir, það einfaldlega fyrirtæki og samtök sem að hafa beina fjárhagslega hagsmuni af því að stilla fyrirtækjum upp við vegg og segja að þeir eru að reportera eitthvað sem þeir getið ekki staðið við. En að þú spurðir, hver eru bein fjárhagslega áhrif af því að vera góð í sjálfbærnimálum? Bara löng saga stutt, Reginn er millistort fyrirtæki á íslenska mælikvarða. Við eigum það bil 400.000 fermetra af fasteignum víðsvegar á höfuðborgarsvæðinu og Akureyri. Heildareignirnar eru austur 180 milljarðar og við erum að gefa út bæði skuldabréf og fjármagn með bankalánum. Og hvernig tengist það sjálfbærnimálum, kann einhver að spyrja? Já, það vill svo skemmtilega til að stærstu fjárfestar í íslensku samfélagi eru stofnanafjárfestar, lífeyrissjóðir fyrst og fremst, sem mjög margir hafa skuldbundið sér til þess að hluti eignasafns þeirra, sem eru þó skuldabréf, séu græn skuldabréf. Til þess að bregðast við þessu á ríflega 6 ára vegferð hefur Reginn gefið út það sem kallað grænn skuldabréfarammi. Og hann stór eða lítill? Já, hann 60 milljarðar, 60.000 milljónir, sem rammi fyrir útgáfu grænna skuldabréfa. Og við trúum því að til langs tíma þá mun þetta virka einhvern veginn svona. Í dag eru kjörin á grænum bréfum, þau eru aðeins lægri eða þau sömu og á venjulegum bréfum. En mín skoðun og okkar teymis svo á næstu 5, 10 eða 15 árum þá verði græn skuldabréf, þau munum marka grunninn af verðlagningu skuldabréfa
og þegar herðist á hnútum sem gerist reglulega í íslensku og alþjóðlegu hagkerfi, þá finnst mér mjög líkleg framvinda að þau sem hafa sýnt fram á góðan árangur í sjálfbærnimálum, þau sem eru með vel skilgreinda græna skuldabréfaramma, að það verði þau fyrirtæki sem fái aðgang að lánsfé þegar herðist á hnútunum og harðnar á dalnum, á meðan að hinn fyrirtækin sem hafa ekki sinnt þessu á kostgæfni, þau munu lenda í miklu vandræðum miklu fyrr. Og síðan þegar ég var að velta þessu fyrir mér, hvað erum við raunverulega að gera? Og við vinnum með Deloitte og fleiri ráðgjöfum og erum núna nýbúin að gefa út árs- og sjálfbærniskýrslu. Og einn hluti af því þetta nýja orð, tvöföld mikilvægisgreining, sem sýnir á íslenskum á alltaf finna svar. Þetta frábært orð, tvöföld mikilvægisgreining. Og ég er búin að velta fyrir með svona tilur þessa orðs. Og hvað það? Mér finnst það í raun vera annars vegar að líta mjög djúpt í spegil og horfa á spegil sem lýgur ekki tilbaka og spyrja hvað finnst mér, hvað finnst okkar samstarfsfólki fyrirtækið, þá þætti sem við erum að leggja áherslu á, hvar liggja tækifærin, hver eru helstu ógnarnar sem við stöndum fram fyrir. En það rosalega auðvelt fyrir alla að líta í spegil og túlka síðan spegilmyndina sjálf. En það sem næst fram í þessari tvöföldu mikilvægisgreiningu að við spyrjum alla haghafa, hvað finnst þér, hvaða augum lítur þú á fyrirtækið, og því við erum búin að vinna með Gunnari og hans teymi í þessu. Ég líti á þetta sem einhvers konar vegferð, það að klára tvöfalda mikilvægisgreiningu á árinu 2024. Það engin endastuð í eðli sínu, heldur þetta einhvers konar þróun sem mun taka mörg ár, og það sem ég hef áhuga á að sjá, á 3 eða 5 ára kvarða lagðan, hvernig munu þessir punktar í mikilvægisgreiningunni þróast yfir tíma. Það eitthvað sem ég hlakka til að sjá hvernig við munum vinna í sameiningu. Ljómandi, takk Halldór, og snúum okkur núna á svona neytendahliðina og förum yfir til þingurinn og það var gaman að fylgjast með krónunni og hvernig hún svona endur hugsaði viðskiptamódeli fyrir nokkrum árum síðan og fór svona úr því að vera svona algjör lágvöruverslun yfir í að vera svona meira svona strategic svona boutique-verslun í rauninni en samt að keppa á markaðinni við aðrar lágvöruverslunni og kannski segir okkur aðeins svona frá hvernig þetta hjálpaði ykkur að ná betri markaðshlutdeild, hvernig þið náðu að styrkja samtal við neytendur og byrgja á fleiri og jafnvel eins og bara hvernig áhættur að sjá í rekstrinum og þess áttar. Já, gaman að vera með ykkur hérna í dag. Það í raun 2016 þá tekin þessi markvissa ákvörðun það að krónan ætla ekki bara að keppa á lágvöruverðsmarkaði, heldur marka sér ákveðna sérstöðu og krónan sá í rauninni svona leika á borðið þarna að stíga stór skref í átt að sjálfbærni og gera það bara strategískri ákvörðun að taka þessi mál mjög alvarlega. Á þessum tíma þá var svo sem ekki komið svona regluverk eins og við verið að innleiða núna, þannig að krónan ákvað bara að byrja að prófa sig áfram með þetta og taka skref eins og til dæmis það að innleiða prógram sem við köllum síðasta séns, minnkum matarsóun, sem dæmi og við tókum líka sem sagt aðfangakeðin okkar aðeins í gegn. Við innleiddum sem sagt græna kassa fyrir alla okkar ferskvöru til að tryggja við sem að endurnýta pakningar þar. Við fórum líka í svona alls konar aðgerðir eins og það að bjóða upp á bita fyrir börnin. Við tókum nammi út í sjálfsafgreiðslunni, á kössunum hjá okkur og tókum svona þessi skref svona aðeins til þess að sýna fram á að krónan aðeins meira en bara að keppa í verði. Við sáum það strax að neytendur tóku mjög vel í þetta og við fundum það að þetta einhver svona vegferð sem að við eigum bara fullt inni og fyrirtæki almennt eiga alveg fullt inni þarna. Árið 2019 sem dæmi þá fórum við í svansvottun og við erum fyrsta og eina íslenska matvöruverslunin sem með þessa vottun og það líka svona dæmi regluverk sem hjálpar fyrirtækjum og hjálpar okkur óbærslega mikið í því að vera með þennan gátlista og vera með aukið aðhald í því sem við erum að gera. Og við sjáum þar alveg eins og með þessa löggjöf sem við erum einlega núna, alveg eins með svansvottunina, þar eru kröfurnar að aukast og það alveg passar einmitt upp á það að við erum að auka okkar eigin kröfur til okkar í þessu. Við erum ekki bara að horfa á þetta út frá þessum liðum, við erum líka að horfa á sjálfbærni út frá félagslegu þáttunum og stjórnarháttum og öðru að sjálfsögðu. En þarna sem dæmi við höfum lagt mikið svona upp úr því að vera með sterkan velferðarpakka fyrir okkar starfsfólk. Við erum alltaf að styrkja líka reglulega góð málefni og það núna opinber stefna hjá okkur að minnstakosti 1% okkar hagnaði fari í styrki til góðra málefna. Þannig að við erum alltaf að taka þessi skref og við erum líka svona, þannig að það sé sagt hér, ekki bara að gera þetta í stjórnendateyminu, við erum með framtíðarsýn sem sagt fjallar það
að hjálpa neytendanum að lifa heilbrigðum og sjálfbærum lífstíl. Og Klaus kom aðeins inn á þetta áðan hérna með Novozymes. Ég sá að þau voru með stefnu sem sko Make Healthier Lives eða Help Customers Live Healthier Lives. Og þetta svolítið sem við gerðum líka og við finnum að þetta svona sameiginlegt átak innan Krónunnar þar sem allir taka þátt og það allir að taka sko svona virkan þátt og sína áhuga að kontribjúta inn í þessa sjálfbærni vegferð sem við erum á. Varðandi fjárhagslegan ávinning, það kannski svolítið erfitt að koma með nákvæma tölu, en við sjáum það mjög skýrt að síðan við tókum þessa stefnubreytingu, þá markaðshlutdeild okkar búin að aukast jafnt og þétt og umfram það sem felur í sér að bara opna nýja verslanir. Einnig sjáum við öllum gögnum að sko ímynd Krónunnar gífurlega sterk í þessu. Við erum ekki bara að sé sem grænni verslun, heldur einnig framsæknari verslun, nýstárlegri verslun og við finnum að tryggð viðskiptavinna byggist mjög mikið á þessum umhverfisþætti og sjálfbærni þætti yfir höfuð. Þannig að við sjáum þetta ekki sem eitthvað val, þetta bara eitthvað sem nauðsynlegt og við leggjum mikið upp úr því að halda áfram á þessari braut og þú nefnir áskorun. Þar til dæmis það mikil áskorun að vera leiðandi á þessu sviði og einmitt tryggja það að við séum að fylgja öllum þeim reglugerðum og gera það mjög vel og eftir bestu getu hverju sinni. Þannig að já, þetta bara vegferð. Svona aðeins kannski inn á þetta, þú komst inn á áðan í þínum fyrirlestri að tala sjálfbærnimál. Kannski eru fyrirtæki og fólk svona hrætt við þetta málefni, en ég held að sé líka mikilvægt að hafa í huga í þessu að við erum öll að læra, við erum öll að þróa okkur áfram og reyna að bæta okkur. Þannig að líka bara, að opna á umræðuna og virkilega taka þátt, það skiptir máli. Og ég algjörlega sammála því að þarna eiga fyrirtækin að leiða. Það algjörlega máli í þessu. Þannig að, já. Takk fyrir það og kannski bið þig Egill þá aðeins að fara dýpra ofan í svona, þú voru að skoða þessar reglugerðir og við aðeins rætt líka, þetta meira líka heldur en að mæla bara kolefnissporið. Að þetta náttúrulega alls konar atriði og þú nefndir inn á félagslega og stjórnarhætti. Hvernig svona, eins og með lágmarks verndarráðstafanir og slíkt, þú verður að skoða þetta svolítið sem fyrir ykkar hendi? Já, ég fundist svolítið mikilvægt að kafa svolítið ofan í til þess að skilja þetta, til þess síðan að geta talað þetta opinberlega, til þess að mistiga sig ekki. Þannig að maður viti hvað maður að tala Það svona grunnurinn. Eins finnst mér mikilvægt í þessi vegferð allir að þetta sé svona svolítið orði í verki. Að það sem maður talar að maður síðan framkvæma það. Og við höfum lagt mikla áherslu á það og því eins og Halldór Benjamin nefndi og þau nefndi eins og með regluverkið. Mér finnst dálítið magna regluverk og leið þetta regluverk að gefa okkur svona, hvað maður segja, leikreglur á markanum. Bara hvað má segja, hvað maður þarf að gera til þess að geta sagt tilteknar hluti. Eins og þetta með að uppfylla þessu umhverfismarkmið að velja þetta að lágmarki 1 af 6. Númer 2 að það sem þú gerir valdi þá ekki tjóni á hinum umhverfismarkmiðunum og svo þessar lágmarks verndarráðstafanir. Þetta sé svona þessi umhverfismál, þessi félagslegu mál og stjórnarháttamál og taka þetta allt inn í. Og þannig koma byrgjamötin inn í þetta. Ég líka velti fyrir mér að því við erum nú undir lögum varðandi varning gegn fjármögnun hryðjuverka og þess háttar, þá þurfum við að meta okkar viðskipti hverju við seljum bíla og með þess að mörguleyti tengja við þurfum að gera áreiðanleika kannanir á öllum þeim bílum sem við seljum, hvort sem nýir og notað, við gerum 6.000 áreiðanleika kannanir á ári og við þurfum að meta orðspor viðskiptavina. Og bara að því í gærkvöldi fékk ég tips frá einum af okkar birgja þar sem fyrirtæki hefur áhuga á að kaupa bíla á okkur og þegar ég var að skoða fyrirtæki á að googla það, þá kemur ljós að það búið að væna það að uppfylla ekki kjarasamninga. Þannig að við erum alltaf komin á þennan stað að þurfa að meta, viljum við selja þessum viðskiptavin, ekki bara að kaupa byrgjónum. Og það alls konar regluverk framundan þarna. Annars sem að hellast yfir okkur svo CBAM, þessi svona að þurfa að borga kolefnisgjöld fyrir innflutningin á okkurum vörum. ETS 2 sem að koma á okkur og þetta alltaf gerast bara næstu 1-2 árum sem það ákveðin svona
kaupa losunarheimildir fyrir eldsneyti sem við ætlum að brenna á bílunum okkar. Þetta allt þá einhverja áhættur sem við þurfum að meta líka þeir sem eiga bílaflota og við sem erum að selja bíla upp á kostnaði í framtíðinni, upp á mögulega endursölu í framtíðinni. Þetta margslungið en við alltaf heillandi og að því hún nefndir úrgangsmálin. Þá finnst mér alltaf heillandi í þessu regluverki hvernig það að sækja í alls konar regluverk sem innleitt í gegnum árin eins og úrgangsstjórnun og þess áttar vatnatilskipun og þess áttar mál. Hvernig þetta verið að binda þetta allt saman núna. Og svona, bara eins og með bíla, það árið 2015 var innið að reglugerðum nýskráningar á bílum. Þeir urðu að uppfylla ákveðið hlutfall sem ætti að vera endurvinna og endurnota. Nú það allt í einu farið að verða rosalega mikilvægt. Bara ljómandi, en kannski aðalega við tökum aftur núna snúningin á litlu fyrirtækjanum. Þú veist, nú svona, burt sig frá í hvað Geir þú starfar, en svona þegar þú sérð þetta regluverk koma til þín, finnur þú þrýstingin frá eins og þá stærri fyrirtækjunum eða fjármögnunaraðilum, ertu byrjað að finna og koma inn spurninga með þú sal hérna áðan, þýðingin fyrir minni fyrirtæki? Ég veit ekki, ég kannski á öfugum enda. Ég upplifi mig miklu frekar í því hlutverki að vera að ýta á mína viðskiptavini og byrgja eins og tryggingafélögin og bílaverkstæðin. Ég miklu meira í, þú veist, ég tilbúin og búin að vera tilbúin í, að því ég vil, eins og ég sagði á hann, miklu betra aðla barnið frá upphafi. En kannski bara bæti við spurningunum, en sérðu með þessi undirbúningur, þetta hjálpaði núna með þetta, sérðu fyrir þér að þetta muni auka söluna hjá þér eða framleiðina? Ég klárlega mun þetta hjálpa mér því það alltaf að verða reglugera þennan Geira miklu meira og meira. Og það miklu betra að vera tilbúin, þannig að klárlega hef ég ákveðið forskot á mína samkeppnisaðila. Þeir eru ekki komni með eins og ég með ISO umhverfisvottun og gæðavottun sem bara algjört skilyrði í öllum Norðurlöndunum allar starfa í þessum Geira. Þú verður að vera með svona vottanir. Og þannig hef ég náttúrulega ákveðið forskot sem að mun hjálpa mér. Róbert, en Halldór, kannski ef við förum aftur að með húsnæðis og bara bygginga að gera. Nú hefur við líka verið að sækja ykkur þessar vottanir, bréfvottanir og þessi helmingurinn eignasafninu komin á þennan stað og tengist náttúrulega grænu fjármögnun og slíkt. Og sjáu þið svona eins og í ykkar svona rekstri, sjáu þið ávinning bæði, þá var þetta eins og viðhald og gæði og náttúrulega mygla og allt svona þessi mál. Sjáu þið eitthvað svona tengingu milli þess að fara í gegnum þessu vottunarferli og til að hjálpa ykkur gegn bara þá svona brinni ykkur gegn áhættu eða þess áttar eða draga úr raforku. Já, inn í það þá ætlum ég að taka þessu upp hanskan fyrir netparta og minni fyrirtæki. Þess að þegar maður að fara í gegnum öll þessi ferli með þessum ráðgjöf, þá veltir maður auðvitað fyrir sig, betur hvar á að draga mörkin. Mér finnst hættuleg þróun þegar löggjöfin að ganga oflangt og ýta þessu oflangt niður í minnstu fyrirtækin. En svo einhverjum tímamóti þá hafa þau einfaldlega ekki bolmagn til þess að uppfylla sömu kröfur og gerðar eru til okkar sem eru stóru fyrirtækin. Þannig að mér finnst að það þurfa að vera eitthvað millibil, lengra adjustment perióda eða eitthvað slíkt. Og ég held að þar verði íslenskur löggjöf að gera miklu betri. Ef við veltum þess fyrir okkur bara svona algjöru smáatriði, það til eitthvað sem heitir orku, nýtingar og vottorð, þessi spennandi orð. Við getum einhvern veginn ekki uppfyllt það. Og síðan leitum við okkur lögfræðiráðgjafar og erum í samskiptum við fjármálaráðuneyti hvernig eigum við að fá þessi vottorð. Það til eitthvað sem heitir samráðsgátt íslenskra stjórnvalda, þar sem ég geti sett inn svona svona ábendingar. Okkur var í alvörunni bent á því að senda inn í samráðsgátt og haldið ykkur fast Evrópusambandsins. Ég get ímyndað mér að það sé lengsta leið að settu markmiði sem bara til í heiminum, En hvað varðar vottanir á fasteignum og öðru, fasteignasamdar eigin sem rétt hæflega 400.000 fermetrar. 1/3 af því umhverfis- og sjálfbærnivottun. Og hvers vegna erum við að gera það? Eins og þú nefnir, hluti til af þessu áhættustýring. Það að segja, við erum að uppfylla skilyrði sem ganga lengra en okkur ber að uppfylla, meðal annars til þess að besta eignasafnið og bara áhættustýra ytri áhættuþáttum. Þetta við líka með eftirspurn og framboð að gera ekki. Ábyrg fyrirtæki sem taka sig alvarlega og vilja ná árangri í sjálfbærnimálum þegar þau eru að leita að húsnæði, saman hvort það einkaaðilar eða opinberir aðilar, þá eru þau í auknum mæli og ég vil segja að það sé orðin ráðandi krafa frekar en víkjandi að þau vilja að þær byggingar sem þau eru að skoða séu umhverfisvottaðar. Þannig að þau eru ákveðið vegferð sjálf og það hólur hljómur í því það ekki þegar stór fyrirtæki að ákveðið sjálfbærni vegferð en síðan að leita sér á húsnæði og gerir enga kröfu til húsnæði sem sjálf. Þannig að ég vil meina að þetta sé
þetta sé þróun sem að muni vaksa ásmegin á næstu árum og ég ger einfaldlega ráð fyrir því að öll fyrirtæki, stór fyrirtæki sem að leita sér að nýju húsnæði, fyrirtæki eða stofnanir, þetta verði grunnkrafa og sá aðili sem búin að staðsetja sig þar á markaðnum að vera með megnið af sínu eignasafni vottað. Ég trúi því að hann hafi samkeppnisforskot gagnvart sínum samkeppnisaðilum. Markmið okkar ósköp einfalt og skýrt. Á næstu árum ætlum við að ná því að helmingur okkar eignasafns verði umhverfisvottaður. En þá kynni einhver að spyrja, hvers vegna ekki 100%? Það mjög erfitt að ná 100%. Ef við horfum inn í farsímagerann, þá rosalega auðvelt að ná 98% dekkun á farsímasambandi á Íslandi. En það að ná 99% dekkun, það kostar kannski 30% af því sem kostar að ná 98% dekkun. Þannig að við leiðurum komin í smærri eignir og flóknari eignir, þá getur verið mjög erfitt að ná þessu fram. En mín skoðun sú að öll hús eins og þetta sem er að byggja á Íslandi á næstu áratugum, það verður orðin grunnkrafa að þetta sé vottað, umhverfisvottað húsnæði, ekki vegna þess að allir séu svo góðhjartaðir eða allir séu svo réttþengjandi, heldur vegna þess að markaðurinn mun krefjast þess að fasteignar séu byggðar með þessum hætti. Og það held ég, og ég legg aðeins aftur út frá orðum Klaus hérna áðan, það er hólur hljómur í því ef fyrirtæki segir við erum aðalega hérna í viðskiptum, það er það sem við gerum númer 1, 2 og 3, en síðan hérna fjórða stoðin, það er sjálfbærnimál. Ég tek undir það sem kom fram hérna áðan, þetta verður að vera algjörlega samtvinnað og þegar fyrirtækin svo Reginn sem með 30-40% sínum fasteignum sjálfbærni vottað, þá finnst mér að geta hort í spegil og í augun á fólki svo ykkur og sagt, þetta er órófa hluti, það ekki, af viðskiptaáætluninni, af því hvernig við erum að nálgast markaðinn og aðgreina okkur frá keppinautunum. Ljómandi, kannski við höfum tíma, þegar ekki höfum fyrir 1-2 spurningar úr sal, við opnum hérna orðið í salinn, einhver sem að vilja spyrja eða deila jafnvel, ég meina það er fullt af frambærilegu fólki hérna í salnum líka, einhverju sem vil koma með innlegg eða spurningu til okkar í panelinum eða það er ég með nokkra góða spurningar viðbót líka. Þannig að með að þið hugsið, kannski bæti ég það vinuna og mér langar einmitt þú fórst aðeins inn á þetta Halldór, en mér langar samt að passa það að við förum ekki inn í þennan svona spírala að fara að bölsýnast yfir stjórnvöldum. Því að þú veist, það er alveg, við vitum, það eru gloppur í regluverkinu, stjórnsýslan er að reyna að ná tökum á þessu alveg eins og við og það eru svona, maður þarf svona svolítið umburðulendi gagnvart kollegum okkur það líka, en jafnframt líka að benda á kannski hvað atvinnulífið þarf til þess að þetta gangi upp og þá kannski svona bara opna þessu spurningu til panelinu, einhver vil grípa boltan, þú veist, svona hvað sjáið þið, þú veist, svona helstu vankantar, hvað þurfið þið sem leiðtogar í atvinnulífinu og ykkar fyrirtækjum, hvað þurfið að sjá meira eins og frá stjórnvöldum, hvað myndu vilja sjá til þess að hjálpa ykkur að keyra með sjálfbærara viðskiptamódel? Það sem að Gunnar veit er að besta leiðin til þess að láta fólk vakna svona á mótni í panel er að hleypa panelum svolítið upp. Það er ákveðin list að gera það. Ég á ekki beint svar við þessu. Hins vegar svona reynslurökin leiða mig í þá átt að það sé mikilvægt, ég ætla ekki að vera bölsótast yfir stjórnvöldum og tel mig alls ekki vera að gera það. Hins vegar er mjög mikilvægt að stærri fyrirtækin sem hafa meira bolmagn að þau fái svolítið tíma til þess að ryðja brautina og að minni fyrirtækin geti síðan nýtt þann lærdóm sem er dregin af innleiðingarferlum í stærri fyrirtækjum og fái svolítið svona fylgi í kjölfarið. Í mínum huga góð lagasetning, góð reglugerðarumgjörð tekur mið af þessu og í raun tryggir að minni fyrirtækin geti tekið það sem að stóru fyrirtækin hafi í raun lagt kostnaðinn í að þróa og reynda að nýta það. Það eru fjölmörg dæmi um þetta. Annað dæmi sem ég ætla alls ekki að opna hér er til dæmis varðandi jafnlaunavottun sem að fyrirtæki er að gangi í gegnum núna. Þar sem að það var kannski grunnhugsurinn í upphafi að stóru fyrirtækin myndu þróa lausnirnar með ráðgjöfum og síðan myndu þetta svona trickle down. Það hefur kannski ekki alveg gengið eftir eins og lagt var upp með, en sú hugsun á í mínum huga að vera í forgrunni þegar kemur að reglusetningu stjórnvalda og þegar það verður að innleiða þessar EES-tilskipanir allar. Ég vil kannski bæti þetta orð í verki og bara ágætis dæmi frá stjórnvöldum eins og með reglur opinber innkaup á bílum. Það var alltaf legt regluverk og stjórnvöld voru með þá reglu að það sem hægt væri að kaupa 100% rafknúna bíla en það var opið fyrir að gera það ekki gegnum rekstrarleigu og langtímalegu.
og það var bara útboð í haust þar sem opinber stofnun var að kaupa 70 bíla og í rauninni andinn í öllu sem stjórnvöld að gera að það, og þeir bílar hefðu allir getað uppfyllt þá kröfu að vera keyrðir á rafmagni en það voru bara keyptir bensín- og dísilbílar út á kostnaðinu. Og breyta regluverkinu núna 2009. nóvember kom ný reglugerð þar sem búið að loka fyrir þessa glöfu en það þetta svona orði í verki. Og vil kannski bæta líka við og svo við verðum að reyna að gera þetta svona samtvinna þetta inn í reksturinn og nýta tölvukerfin þannig að við séum að safna gögnunum á hverjum degi í staðan fyrir að vera í einhverju átaki alltaf áramót þegar maður er að gera skýrslur og síðan að reyna þá að nota það til þess að bæta reksturinn. Við erum svo núna, við erum að smíða svona líkan fyrir bíllöfun okkar það sem getur fylgst með kolefnislosunum bara basically á hverjum degi þar sem við erum að sækja gögn úr kerfinu bara með Power BI skýrslum og þó ég sé nú ekki rosalega spenntur fyrir þessu kílómetragjaldi sem var lagt á þá það að hjálpa okkur núna því við erum með rosalega nákvæma mælingu á kílómetraakstrinum og erum svo með losunargildi frá bílunum og getum svo borið það saman við hvað við kaupum af eldsneyti. Þetta svona dæmi sem hvernig var hægt að gera þetta. Úrgangsmálunum líka, við erum búin að rosa árangrist þar, komin í 94,5% endurvinnslu hluta allar úrgangi sem fellur til hjá okkur og það mjög mikið á úrgangi. Eins og Aðalheiði nefndur, alls konar málmar og pappír og plast og þess og þar. En það svona þetta svona orð í verki og að virðiskeðjan, kannski eins og Halldór Benjamin nefndi áðan, þeir sem fyrirtæki sem að leita sér á húsnæði, að þeir séu sannarlega leita eftir gæðum og sama til eins og í bílunum að til dæmis að uppfylla eitt flokkin í skóp 3 að vita hver losun ökutækisins þegar það komið til þín. Að við erum með birgja sem að bjóða upp á bæði í fólksbílum og vörubílum svona life cycle assessment tölu fyrir þá bíla sem væri þá að nota í uppgjör í svona þannig að orði verkið, þá ættu fyrirtæki að velja þannig ökutæki frekar en heldur einhver sem ekki með svona gögn. Kannski bara í lokin að nefna að sé eitthvað sem að vilji leggja eitt hérna aftast. Já, kannski Sveinn býr eftir mækinum. Sjávarútvegurinn mættur. Já, takk hérlega. Já, sjávarútvegurinn mættur. Takk fyrir fínan panel og góð erindi. Ég tek undir, ég myndi segja bara allt sem hefur verið sagt. Að safna gögnunum mjög mikilvægt. Við safnum mikla gögnum hjá Brimi. Við erum til að mynda að brenna svona 10-12.000 lítrum af olíu á dag í fiskmjölsverksmiðjunni sem við rafvæddum 2010 þegar hún í gangi. Það mjög mikilvægt að koma í veg fyrir það. Á sama tíma sjáum við að það hefur aukist raforkuframleiðsla mikið en hún nýtt í annað en orkuskiptin. Þannig að mér langaði til að spyrja ykkur kannski tvær spurningar. Annars vegar þetta. Eigum við að setja opinbera stefnu forgangsröðun raforku til orkuskipta? Svo spurning nummer 2. Það kemur inn á byggðaþróun sem að mér mjög hugleikinn og okkur í sjávarútveginum. Hárrétt sem bent á, það mjög margt gott að gerast en heilt yfir krafturinn þar sem að nógu mikið af fólki til þess að koma hlutum í framkvæmd. Eins og til að mynda Reginni með húsnæði hérna í Reykjavík á höfuðborgarsvæðinu og á Akureyri. Við vitum að losun frá landi, ef við horfum á losun gróðurhúsalofttegunda, það flest sem bendir til þess að hún sé mest frá landi af öllum flokkum. Og það má segja að við erum að einhverju marki að taka fólk úr dreifðum byggðum af því að það eru tækifæri á þéttbýlisstöðunum, þar höfum við fjármagn til að byggja upp. Hvað eigum við að gera í þessu? Skiptir þetta máli í samhengi sjálfbærar þróunar að byggja upp út allt land eða skiptir þetta engu máli og ef það skiptir máli, hvað getur íslenskt atvinnulíf gert til þess að ýta undir sjálfbæra þróun allt land? Já, raforkumálin og það fasteignamálin. Hver vil byrja? Þú vil taka boltan til að byrja með? Mér fallast bara hendur. Sko, ég verð bara að svara þessu sem ég hef ekki skoðun á þessum málum sem forstjóri Regin, sko. En þú spyrir mig forgangsröðun raforku.
grunnurinn sá að við erum að framleiða of litla raforku. Það mín afstaða, sko. Og ég tel að það að tengja það við byggðafestu og byggðaþróun. Ef við horfum á uppbyggingu virkjana og eða vindmyllukosta til næstu ára og áratuga, þá tel ég einsýnt að það sem hafi misfarist í íslensku samfélagi undanfarnum áratugum að ná sátt á milli landshlutana þar sem verið að byggja upp þessa vindorkukosti og eða virkjanir og nýtingu í heimabyggð. Ef ég var í krafin svara á svona fundi sem heyrist að sé að gerast hérna núna, þá myndi ég segja að lausnin var einhvers staðar í þá átt að sá landsfjórðungur sem að virkjun byggð upp í, að það sé skilyrt við tvo hluti, annars vegar að hluti orkunar verði nýttur í heimabyggð sem svarar þá forgangsröðunar vinklunum sem þú nefnir og í annan stað að það verði að tryggja dreifingu raforkukerfisins allt land til þess að ná sem hagkvæmastri nýtingu á þeirri raforku sem þá restin, kannski 80% af þeim 100% og 20% í heimabyggð. Hvað varðar uppbyggingu hringinn í kringu landið, þá fólk ekki flotsteypa. Við dreifum ekki fólki bara landið eins og okkur hendar. Fólk eltir tækifæri, fólk eltir verðmætasköpun og atvinnu uppbyggingu og þessi grunninnviðir sem þurfa að vera til staðar til þess að verðmætasköpun geti átt sér stað meðal annars raforka, aðgengi að menntun, aðgengi að auðlindum og það svarið við þessari spurningu, ekki hvar einstaka fyrirtæki ætla að fjárfesta í fasteignum svo dæmis í tekið. Það eitthvað sem kemur á eftir, en við þurfum að skapa forsendur fyrir hitt og ég held að þessi umræða raforkumál, orkumál, eigi eftir að taka meiri hluta af hinu pólitíska sviði á næstu árum. En það þetta orðið þannig að það ekki hægt að fara í atvinnuuppbyggingu í Skagafirði, á Vestfjörðum og jafnvel sums staðar á Suðurlandsundirlendinu vegna þess að við höfum ekki sinnt þessum innviðum og ekki unnið heimavinnuna sem okkur ber að gera sem samfélag á hverjum tíma. Og ég hef miklar áhyggjur af þessu. Ég get náttúrulega bara að tala fyrir þann geira sem ég að starfa í og það svolítið relevant með til dæmis batteríin sem við erum núna að koma til losunar úr þessum rafmagnsbílum. Og það svona einkennandi fyrir stjórnvöld og svo atvinnulíf annars vegar að það ekki samræmi á milli þess sem að gerast í atvinnulífinu og það sem að stjórnvöld að gera. Þau ákveða að flytja fullt af rafmagnsbílum og innleiða alls konar ívilnanir fyrir það. En það gleymist að hugsa dæmi til enda, það gleymist að hugsa hvað ætlum við að gera svo við þessi batterí þegar kemur að því að faratækið annarkvort tjónað eða úrsetgengi og það að farga því. Og ég tók sem dæmi hérna bara 2018 held ég þegar ég tók við fyrsta bílnum, svona rafmagnsbílnum til förgunar. Að þá fær neytandinn 20.000 krónur fyrir að skila bílnum sem greitt af Samgöngustofu eða úrvinnslusjóði. En það kostaði 250.000 að farga batteríinu. Það gleymdist bara að hugsa fyrir því. Og það tók alveg 5 ár. Það kemur það kemur reglugerð núna 2023 einhvers slags farveg fyrir þessi batteri og þú getur kannski hjálpa mig með þetta. Ég ekki enn búin að fá niðurstöðu í það. En það eru bílaframleiðendur eða innflytjendur sem eiga að finna út úr því hvað við ætlum að gera við þessi batteri. Við erum ekki komið lengra. Og meðan hef ég bara safnað þessum og þetta er svolítið einkennandi fyrir þetta samspil milli stjórnvalda og atvinnulífsins. Að atvinnulífið á einhverju vegferð og stjórnvöld alltaf einhvern veginn, bíð eftir mig, við skulum, hvað segirðu þetta? Nú, þeir alltaf á eftir okkur, þau ekki tilbúin og þau ekki með einhvern ramma það hvernig hlutinir eiga að virka og hvernig hvað á að gera. Ég get aðeins bætt í þetta, náttúrulega Evrópusambandið hefur sett ákveð regluverk hvernig í hvað ferli batteríin eiga að fara og ábyrgðin hjá bílaframleiðendum. En svo hún á okkur sem þá fulltrúum bílaframleiðenda hér á landi. En svo þurfa stjórnvöld að setja þá þetta einmitt ferli í gang líka og eins og úrvinnslugjaldi kom alltaf allt of seint. Ég held að verið byrjun árs 23 sem eitthvað 15 árs kall og fullt af batteríum sem voru alltaf byrjað að safnast fyrir í kerfinu. En kannski góðu fréttirnar þær að batteríum endast miklu lengur heldur en menn reiknuðu með voru ég bara að tala 5 ár, við erum að sjá alveg 12-15 ára endingu á batteríunum og svo stóru bílaframleiðendur byrjaðir að setja upp kerfi í samræmi við evrópska regluverkið og bara ég get bara sagt með Volvo Car til dæmis að þeir eru búin að setja upp battery recycle centers í Gautaborg þar sem við getum sendt batteríin út Volvo grúppan sem með stóru tækina sem vörubílana að þeir eru með þeir eru búin að stofna sér deild, bara talandi tækifæri sem heitir Volvo Energy
sem að taka við batteríum og annarkvort að setja þau þá í endur not sem einhver allt annars not eða endur byggja þau og setja það aftur í bíla eða hluta þau sundur og nota hráefnin aftur og nýtt. Þannig að þetta alveg að byrja. Það varandi orkuna, því ég var hérna í hópi hjá samtökum atvinnulífsins loftslagsvegvísi atvinnulífsins í vegasamgöngum og við reiknuðum út hvað þyrfti af raforku til að keyra ákveðin fjölda bíla í flotanum. Og það hægt að keyra 150.000 rafbíla. Það eru 30.000 rafbílar í flotanum í dag, 10% af flotanum. Flotin eitthvað 280.000 bílar. Það verður að keyra 150.000 bíla á rafmagni sem við erum með í dag. Það þarf ekki að virka neitt, bara út af þessu. Vegna þess að það er svo mikið vannýtt orka á nóttunni. Þetta gildir ekki þetta iðnaðinn eða svoleiðis, þetta bara bílana. Og líklega 70-80% bílur hlaðnir á nóttunni. Og númer 2, það fullt af strandaðri orku í kerfinu. Þannig að það þarf að koma orkunni frá Austfjörðum eða Blöndu þar sem hún notuð, til dæmis á Vestfirði og fleiri staði. Og þarna hefur náttúrulega við sofið á verðinum í áratugi með flutningskerfin í raforku. Þannig að, já, þetta mitt innleiki í raforkumálin. Já, bara aðeins að koma inn á, þetta risastór spurning og margt hana að segja, en ef ég tala svona bara út frá þeim bransa sem ég í, ég fæ fyrirspurnir nánast vikulega það að opna verslanir út á landsbyggðinni og okkur þykir mjög vænt það og við myndum gjarnan vilja opna verslanir til að tryggja þessa nauðsynlegu innviði sem þarf til þess að auka velsæld í þessum íbúakjörnum. En það bara ekki raunsætt því miður og það sem við höfum verið að gera í þessu samhengi að nýta snjallverslunina til þess að koma vörum á samkeppnishæfu verði til fólks sem býr út á landsbyggðinni. Og við sjáum það svona hluti til okkar samfélagslega ábyrgð að gera þetta. Við erum að byggja upp þessu innviði og við erum að nýta tæknina til þess að auka vöruframboð. Og þetta einhver bara svona sem þarf kannski að hugsa út frá líka fleiri vinklum. Þú veist, hvernig hægt að hugsa bara módelið upp á nýtt. Því að það svona, já, það þarf að vera forsenda fyrir vexti og það þarf að fá fólk til að flytja á þessa staði sem eru á landsbyggðinni til þess að byggja upp virði til lengri tíma. Og það auðvitað bara risastórt stefnumál. Ég held að það séu bara góð loka orð og ég held að við gefum bara panelmembur gott klapp. Takk kærlega fyrir ykkar framlag. Og Hugrún, þú ætlar að leiða okkur inn í næsta áfanga. Já, fyrir að nú ég náttúrulega eina sem stendur í veg fyrir að þið getið fengið ykkur kaffi og smá kröður í, en já, við komumst ekki lengra í dag og mér langar bara að þakka kærlega bara fyrirlesurunum í dag og pallborðsþáttakum til að gefa sér tíma í að vera með okkur og líka bara þeim sem eru inn í salnum og hinum með við skjáinn. Það vissilega af nógu að taka og augljóst að það mörg sóknartækifæri þegar kemur að innleiðingu sjálfbærni í rekstur fyrirtækja. En eins og Gunnar kom inn á áðan, við erum bara rétt að byrja og því mikilvægt að reyna að leita leiða til að horfa á þetta sem tækifæri til úrbóta en ekki kvöð. Og ég bara svona punktaði niður nokkar hluti, það bara mikilvægast að skoða hvað sem skiptir mestu máli, kannski mínum rekstri, hvað þetta að auka jákvætt framlag, minnka neikvæð áhrif og lausnirnar þurfa kannski ekki alltaf að krefjast róttækra breytinga því oft þetta að nýta betur kannski það sem nú þegar til staðar hjá fyrirtækjum og svo tölum við að vera með orð í verki, skilja betur allt þetta regluverk og allar þessar nýjungar þannig að við getum fengið aukið sjálfstraust í að tala þetta. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra í dag. Við kveðum ykkur á skjánum að sinni og nú